Sunyi memaksaku melarungkan kenangan-kenangan yang tidak begitu penting. Membiarkan hanyut dan tenggelam tak bersisa. Sebab ia terus mengakar kuat dan perlahan menjengkelkan. Barangkali kamu perlu tahu bahwa kenangan tak begitu penting itu adalah ketika kita berada di tempat yang sama, tetapi punya kenangan yang berbeda. Pada suatu pagi yang cukup basah kuyup, kita berderai keringat, berlabuh di bawah rindangnya pohon yang dipaksa tumbuh di tengah-tengah jalanan aspal, dan disiksa menghidu aroma knalpot yang mematikan. Kita berteduh dengan peluh setelah berlari dari kenyataan. Maksudku berlari meluruhkan penyakit dan lemak yang melekat demi badan dan jiwa yang lebih sehat. Di bawah rindang pohon yang kamu gemari itu, kita bertukar cerita. Aku menggumamkan dalam hati, betapa bahagianya bisa bersamamu hampir setiap minggu dengan segelas air mineral dingin. Di saat yang sama, kamu juga menceritakan bahwa di rindang pohon ini pula, kamu pernah bertukar bahagia dengan orang selain aku. Wajahku mendingin, sama seperti air mineral itu. Setelah pengakuanmu itu, aku tersadarkan bahwa meskipun kita duduk di tempat yang sama, tetapi bisa jadi kenangannya berbeda. Di saat senjang itu terjadi, maka disitulah kita sebenarnya adalah sepasang asing yang duduk bahagia dengan memori yang tak sama. Kuhangatkan kembali wajahmu untuk tetap menjaga bahagiamu mengingat momen itu. Meskipun ingatan itu bukan saat bersamaku, setidaknya pagiku sudah ditemani oleh senyum yang merekah indah tepat di sampingku. Paling tidak, di tempat itu kita sama-sama punya kenangan. Karena sebaik-baiknya tempat adalah yang mempunyai kenangan. Itulah yang membuat sebuah tempat menjadi bermakna. Tapi kini, aku begitu menyesal pernah pura-pura bahagia di sampingmu. Menyesal karena tidak berterus terang tentang sakitnya hati mendengar kisah bahagiamu dengan orang lain. Sehingga aku terlalu terbiasa untuk tidak menyampaikan maksud hati yang seutuhnya.